To aphrangsi kadokave korte ingjir aphan an sitame kardom pajir-iklo. Neli video kabonda ponpe sitame jirding-olo sitame pini neli laso video kabonai nangkok abang kopi apot ma pulote, hatumi ni tarik 6 arni Birla to Diphu Council gate an kapale ni memorandum kethon ami pu Karbi atum akachesong akemang kapachunji aphan di Council gate an kedamji pu along la militants atum, police, army atum ko-an ne katengkheng hedi, avi aphik kebunang Karbi atum hedi, chijinso meme la-an pin yo. Ko-an ne kedong kesak Karbi atum aphan kapasung hedi. Komat laso adai kache-anji laso a pini alamthe pensi di neli laso video along pini abang vanglo. Kopi apot ma bihai ni Karbi Anglong along kethenei pulote latum aphan ketoi abang pulote lake belek ta lilom di atum a chinghon nei sir Doctor Tuliram Ronghang lapen hala DC lahai atum lo mati di, halahai atum si toite te latum ke klemkle lom di, lasi latum tong ketoi ma pu. Alam abang ali, alangli hedi press meet along hai sitame chipi chipilo sitame alangli le ketoi li pu te, alangli le toite te komatsi pini alang, komatsi toi lang te. Mate latum without information abang ketoite jatje pen tong methang tong klempur ma pu ya nani Karbi atum aphan la-an kapasung nang hedi ya. Avi aphik kebu ko-an ne. Ke batai ko-an si chesong thuna lang laso alam pen. Alangli Doctor Tuliram Ronghang sitame hatumi chesong det jadet pen alangli chedam chedamlo sitame hadak sitame a solution kapaklangji ilitum abang yok ta thekdun long holo labang. Social media along hai sitame, Facebook, YouTube along hai sitame thekdun longlo hadak. Hadak a solution kapaklang nami alisi hadak abang ako problem hedi create damthu long pulote kopulang. Laso alam ke komantu si kapangsam thi di kalima lang. Lasi la laso alam abang ke alangli press along hai sitame chipi chipi la. Lake akimi alam kalilo sitame alangli ekta itum hedi main question karju nangji abang hala itum hedi la tumi alom tarik 6 arni abang ke haladak ma police army sitame dopiklo alangli. La pine aphan ma hedi laso aphansi pine bum di di ka tension bum di la eviction ahut alam ma hedi la militants lahai atum aphan ma hedi Assam government pen chingki nanglang jana lang pusitame hatumi abang yo chingki kepin sitame hedi vangpak thokpak alom subatsi sitame la eviction ladak katharle along aphan abang ave. La ekta main question ako la alangli le toite te komatsi toi lang latum aphan di. Hadak lele ko ako kachesong public property pine hai le kapaheno ta li ladak abang, ili Karbi atum ma hedi public property tho office pine me kai tho aphrang son lim ti non abang rally isi a-rally mane Karbi atum sitame bang yok sitame labang a-rights do mati. Lasi laso rights ili sitame kachehang ason ha. Pine a-rules pen damlo bu peaceful. Peaceful pensi damlo jatlo sitame hadak abang belek di. Kethek damthu long ma police atum tonthu kok ma hadak an ta pale thu longle memorandum ta pale thu longle lasi. Laso alam abang komatsi adai do bonon abang. Alangli jongsi toite pulote komatlo ketoi laso. Ako neli puthu kangtung ma hedi. Non la belek belek. Non belek belek achesong sitame ilitum Karbi atum abang vangbom dambomlo mati di. Vangbom pusi chesong nangbomlo lasi non aphrang sitame di son thot kachesong ma hedi chesong nangpik lang ma pu. Non ilitum belek belek yo non la langdam pulote pu Karbi Langpi Hydro Project along sitame 29. Pine atum aphan abang achokomar atum aphan abang halatum aphan thanpetlo. Non hadak sitame chesonglo, chesong loklo. Ako pu ta chesong loklo. Ako non aphrang sitame sonsi chesong thu nangpik lang ma Karbi Anglong hedi. A-power pine ne lahai abang hedi thangta chepavebom ma thangta mo-an ke pu kachesong ansi hedi monit atum Karbi atum abang ke pu. Avi aphik sitame buthu nangbom lang ma pulo. Kalite belek belek achesong ason a monit atum sitame bang ko-ansi non apran damthu nanglang di. Apran damdet dete chunche ma pu laso abang le. Si non neli jasemet pet hedi karju kangtung abang alangli hedi klempo pu ta pubomlo, klempo pu banner hai sitame taramlo hadak sitame lahai ke hedi. Ilitum sitame chini nangpo lake ne. Just show aphan hedi. Ne chepaklang hedi. Chepaklang anchot. Lasi alangli aning arlo kamatha pen koson ma klemvekji ma klemkle ma labang le non ba ili jasemet pet. Neli karju kangtung ma hini keklem haihe ma mate keklemkle binong ma mate kopi akechak nap kedosi laso angdeng anon kevang nang ma laso alam ma. Ako alangli ningje ningje bomlo. Klempo, klem bomlo pu sitame komantusi kechun ba laso apot bang hini. Ako non sitame chesong abatai sitame dopiklo laso alam pen hini. Lasi lason chesong thu nangpik lang ma pu bang na. Mane a-date bang ta pidak ta thekthe, itum a-CEM sir sitame hini. A-date bang ta pidak ta thekthe mane komantulo bialo yo. Mane a-date bang hini pidak ason the bialo. Anpar ening sitame ingsampo mane laso arni ke pipo pulote bang yok sitame arni le pathikdetlo pulote la-an arni chonghong thupo mati. Sita non bang lason ading ta paklangkle fix dak de pulote lake monit atum aning bang samselo. Lasi pini neli sitame ningje ningje la-ansi ningje chotpo lasi. Nanglitum sitame hadak le dun un-e atum sitame hini ili lamthe bang hini ethe chini vet sitame chepaklangdun bang kenangsot. Athema labang Karbi, labang political ahin ta ponpe khei mane la song ahin jat bino cheponpe labang Karbi a-sentiment Karbi avi pensi nangkeman itum, itum kachechak nanglo bo labang ilitum chunche tik bang labang ilitum ington nangne lasi bang jok sitame neli sitame lapu-ansi neli lamthe chepaklangdun ik chot non kardom.